Muqlet kan. Muqlet kan yemma-s-nni Iblirǧen-nni. Hada amek i tewwet. Tewwet-it s aqerruy, ha? Mi yemmut, ɛla kulli ḥal. Lferq gar Iblirǧen i d-ilulen uqbel. Sɛan aqamum d aberkan, yemma-tsen neɣ baba-tsen, d waki sɛan aqamum d azeggaɣ. Waki. Deg ṣṣbeḥ yekkat amek ara yečč, neɣ ad iḍegger d akter wiki yemmuten. Ma d widak-nni beɛden ɣef tama-yin, ugaden. Mi ɛyan, nutni ɛyan. Atan wihin, tlemmast-inna yeɛya complètement. Tettqellib d acu ara yečč, ur yufi ara. Yernu tekkat-it yemma-s daɣen, da. D amek ara tewwet. D Rebbi d nettat i ten-yenɣan. Ha-t-an, twalam amek i tewwet? Twalam? Yal ṣṣbeḥ ad ten-id-tawi d akessar. D tugadin i ten-tugad, i d-icebba Rebbi bac ad ten-tḍegger. S leḥder i tekkat. Lɣefla, hat. Hat. Lɣefla. Ma tessuri ur d-ttarran ara tiyita, ad tḥerrek. Mais pour le moment, attan sur, ah, voilà. Voilà amek i tekkat. Donc, voilà, leɛǧayeb i d-nettwali dakini di temdint n Tizi Wezzu. Akka i d-tettwalim akkagi tameddit-akini. 17 juin 2023, attan 6 d uzgen tmeddit. Tanemmirt-nwen.